Ktoś krzyknął, że to rzeka, co głębią się tu toczy. Choć konie szły spokojnie, parskając w zmierzchu cienie. Znajomych gwiazd bezlikiem zajrzało niebo w oczy. Dźwięczała cicho szabla przy siodle nad strzemieniem. Przy brodzie w wonnym dymie, co w górę bił z ogniska. Obozem stanęliśmy, skąpani w szarym pyle. Ktoś nucił coś wesoło, choć bitwa była bliska. Do naszej drogi rozstaj, dziwaczny jest i tyle. Słuchani w ciemną ciszę, nieznaną nam dla których, jedynym bliskim głosem, huk armat i moździerzy. Spoglądaliśmy w niebo przepastne i ponure, do Boga prośby niosąc, by dzień kolejny przeżyć. Do ziemi przytuleni, w posłaniu straw i liści, przy ogniu złożyliśmy zmęczone drogą głowy. I znowu jak co wieczór najlepszym przyjaciołom przysięgi powtarzamy, nie mówiąc ani słowa. Smak kawy jakiś dziwny, a może to ta rzeka, co zamiast wody dzisiaj łzy niesie swym korytem. Ktoś poi nimi konie, już wiedzą co je czeka. Niech schłodzą drżące chrapy, zbudzimy je przed świtem. Cóż myśleć takiej ciszy, to tylko krótka chwila. Zabierze ją głos trąbki i porwie hen w nieznane. I jeszcze to uczucie niech nigdy nie przemija. Dźwięk szabli nad strzemieniem i rzeka i parskanie. Thank you.